Suot mo na yung damit. Paano daw susuot? Suot mo yung damit ba? Twinkle, twinkle, little star. Wow! Suot mo na yung Did you damit. see that? That reminds me of one of my favorite songs. Paano twinkle, twinkle? Little star. La. Twinkle, Ay, dali. Nagtitwinkle, twinkle na. little star. How I wonder why. Inaaway mo, anino mo yan? Like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little. Huwag mo na pakilaman yan. Lalabhan pa yan. Pakita mo daw si Elsa. Madirty pa yan? Twinkle, twinkle, little star. Short, pajama yan. Hindi yan sa ulo. Sa paa. Psst. Kela. Kela! Akin na yan. Si Elsa daw. Suot mo si Elsa. Matumba ka, ha? Ay, damit yan. Sa ulo. Damit yan, eh. Paano isusuot? Ayun, yung malaking butas.